Okay, let's go. Čo, Atrox, zvodlo to? To dúfam. Swain, kámo. To nemám dobrý pocit z Twaina. Měl z toho džina. Tí minuta, už to blíží, nepušuj. A neumírej. A to by si ho mohol dať. On tam ostane. Bude farmiť. Nie, už tam vychoď. Dobre, to som nepovedal. Kámo, dobrý náklad dostal. Už jdu, ještě chvíli vydrž. Já musím back, kámo, vedený nakladem jak hovado. Ma ničemu nepustí ani farmiť, pičus. Idem back. Strašne nakládajú, kurva. Ajaj. Ja idem back. Nemám HP. Ty piče, teraz karma dostane naloženo. What? Bacha. Á, vidím. Nie, o to hovorí No, mne. mal. Aj. Nakladajú nám, no. Trošku. Moc. No Keď nie. Vladimír neprišiel, tak by som neskapal do puče. Ale kurvy, ty vole, kámo, som v piči. Máro, kedy... No už neviem. Škoda. Daj mě. Oh no! Proč to tu mal troch? Já to nějaký takový, taky jsem dostal takovýhle gangbang. Strašne nám nakládajú. Jdem do Atroxe, teď. Bum, jedem. Do piči. Lilianu. Nice. Výborne. Máš ultinu? Nemáš. Nemám 30 Hodíš tam sekúnd. to Ečko, ještě řeknu, jo? Máš Ečko? Nemám, teraz som ho použil. Zkus na ně hodit to Beží. Ečko. Bežím. 6 sekúnd mám to Bčko. Oh. Kámo, scípnem. Oj. Scípnem, ne. Karma ti dáš šíp, Nescípnem. nechoď tam. Oooo! Fú. Kámo. No ne. Ty si bol na mňa strašne rýchly, Do kámo. prdela! Ja som za tebou bežal jak drak, ale nestíhal som ani chuj. Ale odkedy ty vole? Můžem.
Odkedy one... Pojď ho To je, zabít. to jeho zabij ho. Odkedy to jeho kvečko vyhadzuje vo všetkých smeroch? No, po tom třetím nabití tě vyhodí. Nie, on ťa môže vyhodiť so všetkými, 3. Ale tie prvé 2 musíš trafiť ten predný pasík a on ma vyhadzuje... Krvácej obětino. Lol. Oj. Moc to tady ne. Bacha. Aj, že to hovorím tebe. Ještě mám toho Heralda. Ideš nám byť s tým Heraldom? Jo, už tam je. Dobre. Tak to prepušujte za celé. Aj. Huh? Ako ja som trošku teraz neporozumel, čo ten Atrox akože urobil. Nusná. No bež. Jinx. Bež, Maro. To je strašné. To je hrozná postava hento. To je strašné. Na to nepotrebuješ ani skill normálne. Ty pičo, potřebuješ, vole. Jako teď už ne, no, teď už máš, vole, 17-3, tak to je. Máš 17-3? Fuj, Jo. to je nechutné. Marti, ještě minutku, dobré? To je nechutné. Marko, Nechutné. No. Bez. No, ni to nezahral, no.